أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Salam rindu kabakeh sugalo panggemar balerong di kampuang maupun di rantau. Dengan izin Allah, kami datang pulo baliak mambaok oleh-oleh paminantangan bajudul Pitaruah Ayah, jilid ka-4, volume 1. Nan barisi nasihat untuak anak nan gadih, calon nak daro kandidat ibu palanjuik sako katurunan. Tarimolah dulu sakadar modal awal pambukak langkah, beko carilah tukuak tambahnyo. Indak sajo dari buya di surau-surau, juo dari buku bahan bacaan, dan nan banyak bana di masyarakaik untuak disimak dituladani. Semoga bermanfaat dalam manuju rumah tanggo nan sakinah, mawaddah, warahmah, di bawah naungan rida Allah. Salam dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi maninjau dah di lingkuang bukik, itu ranaknyo ne dah Tanjuang Raya. Oi nan sabalik onde dah bajalan oto. Mano nak kanduang janyo ayah anak nan surang parampuan, tabu sarueh ka tinaman bijo sainjek ka disamai harapan ayah jo bundo. Ansua-ansua kamari duduak nak, ayah nak ingin babarito, bakato baiyo-iyo, barundiang bamuti-muti, raik talipek ka dikambang. Jadi, Yah. Bago wakatu lai bagiriak sadang pangana lai tasimbah. Kinilah maso kutikonyo ayah maurai mamapakan pasan amanah jo pitaruah. Cubo simakkan. Iyo, ambo simakkan. Adopun nan utang dek ibu bapo kapado anak parampuan sapanjang adaik jo sarak, adolah ampek parakaro. Manolah ragam nan ampek, partamo, mahabang mangamaikkan, kaduo, bakekah turun mandi, katigo, manyarahkan sikola jo mangaji, nan kaampek, manikahkannyo. Di maso musim bak kini nak, lah tigo utang nan tabayia tingga sabuah alu lansai, yaitu banikah baijab kabul. Adopun baralek malewakannyo itu bangkalai niniak mamak kakok karajo dalam kaum. Baitu konon dalam adat cupak tatagak ka diisi saik raginyo Minangkabau. Kau kanalah tau juo nak, rimbo dialah jo mupakaik buek dirancang jo rundiangan. Lah bulek kato saiyo antaro sabalah manyubalah kami sagiro baminantu. Iyo, Yah. Tingga mananti kutikonyo mambilang-bilangkan hari, insya Allah janji dikarang di bulan Syawal bisuak nangko, sinanlah kapa dilayiakan maso baralek nikah kawin. Dek sabab karano itu nak, mahanta biduak ka subarang malapeh anak bajunjuangan, wajiblah pulo bagi ayah iyo manunjuak maajari. Sapanjang ukua jo jangko manuruik alua jo patuik martabat manjadi istri. Sapiak dek niniak mamak upiak urang nan cadiak candokio balubuak dalam jo budi bapadang laweh jo aka, rimbun rampak jo pangalaman. Dek baliau apo nan kurang nak? Banyaklah pulo pangajanyo. Ayah mamangku jo ugamo, mamak mambimbiang jo adaiknyo, ulu lakek ambalau inggok tingga dek anak mamakuakkan. Katahuilah nak, adopun kajadian parampuan dari patahan tulang bengkok rusuak Adam sabalah kida. Baitu manuruik syarak, tasabuik di dalam tarikh agamo bana mangabakan. Mako, jokok diambiak ma'ananyo, parampuan kambalan laki-laki, ibaraik pasangan roda gandiang nan bak sayok baliak batimba sinan timbangan tarajunyo. Talataknyo di sabalah kida. Baa mangko sabalah kida? Disuok tampek suami, urang mamacik tampuak tangkai, kumandan di rumah tanggo ibaraik nangkodoh di lautan. Jadi ilimu dek nangkodoh mangaji lauik baharullah, karena lauik dibaconyo paham jo angin ka bakisa, alun badai inyo lah tahu. Satantang kakok parampuan mamagang kamudi di haluan mamapah biduak jo pidoman. Taluak Kualo alamaiknyo manuju ranah palabuhan di mano sauah ka dibuang. Kok nangkodoh taguah di anjuangan, gilo jo sorak jo parentah, jurumudi taat jo suruah, mato tajam talingo nyariang. Patuik disentak layia sampiang, aluran kapa dibelokkan, atau marapuang samantaro bataduah di ulak pulau, manyisiak di salo karang, pandai batenggang di nan rumik. Makonyo nak, walau tak samo kadudukan, balain tampek bakeh tagak, namun urang baduo tangguang jawab manuju pantai tanah tapi, salamaik pasisia jo muatan. Aratinyo, saiyo balain sabuik, saarah balain ado, suriah nan ajak dahulunyo manjadi undang sampai kini. Itulah garan hakikatnyo nak, mangko istri sabalah kida bapantang tagak disuok. Singkek rundiang pendek bicaro, istri bak wakia presiden, umpamo panungkek dek pangulu, supir duo tibo di oto, kopilot di kapa tabang. Tampeknyo di rusuak kida, usah malompek nak disuok. Konon pulo tagak di muko padusi jadi pamimpin. Jangan. Nyampang gagang malampau junjuang nak, sitokar mambaok oto, angeklah laka dari tungku, alamaik kacau rumah tanggo, ancau kabirau dibueknyo. Walau samantang pun baitu, usah pulo manjauah-jauah, co gubalo jauah panyinduak. Ranggang layia jarak di batin, lai sakandang tak sabaun. Atau mandudu maikua panjang, kama dihelo baturuikkan, nyato ka ngarai samo tajun, usah. Itu batagah dek ugamo, tacacek sapanjang adaik, taklid buto tu mah namonyo. Binguang istilah urang kampuang, begok baso urang Batawi. Jadi kalau baitu, dima posisi parampuan ko, Yah? Mangko talatak di nan sadang, ujuang jo pangka nak satimbang, alua jo patuik saukuran, pakaikan raso jo pareso. Dek awak tagak di sampiang jarak nan bukan baantaro, mako nyampang babelok ka nan kalam, nyato manyimpang ka nan salah, sintakkan kok nyo talengah, ingekkan kok nyo talupo, jagokan nyampang takalok. Saraiknyo, hormat jangan barkurang, jo santun manyapo liau, tutuan lunak-lunak lambuik. Satantang patuah ka suami, manuruik suruah jo parentah, manjauah larang pantangannyo, itu ka sipaik parampuan bawaan istri baiak-baiak. Sampai Nabi mangatokan, "Seandainya dibolehkan manyambah salain Allah, aku parintahkan wanita sujud ka suami." Baitu kaji nan badanga. Lah undang pulo dalam adaik. Tagak junjuang, tagaklah siriah, ka mano condongnyo tungkek, ka kian gagang malilik. Oh, mangkasuiknyo tunduak 100%. Bukan baitu doh. Sadundun adaik jo sarak sabunyi dalam pituah, ikolah bunyi pituahnyo. Turuikkan kalau nyo batua, ingekkan nyampang tasalah, disapo jokok manyimpang. Tapi sasudah diingek dikanakan, dipapah ka jalan luruih, inyo marentak kareh juo, biakan nak luluih surang, awak jan ijan samo karam. Katahuilah nak, satantang banamo anak gadih, bak taluak labuhan kapa, co bungo intaian kumbang, itulah lazim di alam ko, pasa biaso dek padusi. Tapi sabanyak-banyaknyo kapa hanyo ciek dapek basauah, duo tigo kumbang malayok, saikua sajo buliah inggok, nan lain mintak diharamkan. Mungkasuik Ayah? Di maso musim bak kini nak, dek pandang pareso sudah, dek ganggam pacik lah arek, satukan mato jo ati. Nan lia bia nak tabang, nan jinak sajo ka dipauik. Ibarek buah pantun urang, ditantang tambang tabokek, dibakeh tunggua panabangan, pasaklah pintu arek-arek, usah mambuku paulasan. Ilang layia, lupo di batin, ijan dikana-kana juo. Yang lalu biarlah berlalu, yang tinggal hanya kenangan. Kini-kini Ayah ingekkan, sabalun langkah ka barayun, takalo lenggang ka bararak, batuakan niaik nawaitu, pasang ikara dari Allah. Jodoh lah sudah dahulunyo, sajak di rahim bundo kanduang, jalan tarantang ka ditampuah. Mako, bacokan lafaz panyarahan, pasarah diri ka nan satu. Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insya Allah, ambo amalkan. Dek jo nangko takadianyo pasangan Tuhan manantukan, tarimolah jo hati suko, ijalah hati diparagu, mato nan usah diparembang. Basyukur jo kalabihan, paga siangi elok-elok, di sinan tuah tatonggoknyo. Basaba jo kakurangan, umpang sisiklah naknyo langkok, buanglah miang cilakonyo. Insya Allah, Nak, nan guyah indak ka larak, dek lai pasak nan mangungkuang, nan condong alun ka rabah, dek tupang tunggak manueh. Yo, paham ambo. Mambantang titian batu, jalan rayo luruih mandata manuju padang bahagia. Itulah resepnyo pergaulan lamak manih barumah tanggo. Ikhlas asa mulonyo, pasrah apo adonyo, baru timbua sifat qanaah, taraso lapang dunia nangko. Cubolah pandang bakuliliang, Nak. Mancaliak kiri jo kanan, lah banyak caminan kabua, ambiak tuladan ka pangaja. Dek mato paliangan setan, hawa nan pantang kalintasan, napasu pantang karandahan, di sinan bana cilakonyo. Nan bak samisa buah pantun, ulah manampak kilek kaco, dibuang cincin batu intan, sapatah kaji basangketo, di sinan surau batinggakan. Lah dipangku mangko tagamang, mandapek raso kailangan, pasang nan tagok urang ungkai. Oleang nan alun tantu karam, marentak badayuang surang, kiambang tasangko gurun, lah luluih baru manggapai, tangih apolah ka gunonyo. Mano nak kanduang nyo ayah, buah hati limpo bakuruang, sumarak rumah nan gadang, dangakan bana jaleh-jaleh, simakkan bana nyato-nyato, nak jaleh tembak alamaiknyo. Katahuilah, Piak, adopun barumah tanggo hubungan suami istri, indak lain, indaklah bukan bahimpun urang nan baduo, bapalun lahia jo batin. Nan bak gatah lakek di kain, samiang tak carai tangga, makin sasah kian dalam, antah kok api manyudahi. Bukan nan inggok-inggok kanji, ranggang di ambun nan satitiak, tagisia serak baserai. Atau bak campua aia jo minyak, satampek balain raso, batin basisiah baparinggo. Tapi batamu karano niat, babaua karano iman, bacarai karano untuang. Si Karin Sutan Pangulu, babaju kasumbo ijau, di jari takanak cincin, ilia ka baruah muko jalan. Si Karin Sutan Pangulu, babaju kasumbo ijau, di jari takanak cincin, ilia ka baruah muko jalan. Bak putiang lakek ka ulu, dipati lilin jo ambalau, ka tangga raso tak mungkin, antah kok Allah manggarakkan. Baitulah pintak doa ayah. Amin, amin. Perkenankanlah, ya Allah. Kau layangkanlah pandangan jauah, Nak. Tukiakkan pandangan ampia. Banyak pasangan urak ungkai, tulak bulakang di nan data, ulah dek hawa nan ka muko. Alun tantu biduak ka karam, nangkodoh tajun daulu, jurumudi malompek surang, samo mancari kapa lain, pasisia tingga jo untuangnyo. Cah carai sabanta kawin, bajando satiok liku. Kok indak gugua dari tampuak, suami mambari talak, padusi marutuah tandan, manuntuik mamintak carai, tangga-tanggalah rumah tanggo. Manga kok sampai baitu, Yah? Sabab disangko banikah kawin nan bak samisa pakuncian, urang manggaleh baniago. Tibo di labo samo galak, nyampang kok rugi basitangka, kunci pacah kabinet bubar, ujuangnyo talak nan babaco. Atau nan bak samisa naiak bendi, kusia rangkik kudo manyipak, roda nan duo baliang pulo, urang manompang bendi lain. Bukan baitu, Nak. Tapi angek dingin samo ditahan, hati gajah samo dilapah, hati tungau samo dicacah. Bersatu di dalam suka, bersama di dalam duka. Patah sayok batungkek paruah, abih dagiang tulang dirawik. Walau baalah panangguangan, bia diampeh dek limbubu, hilang timbua dilamun ombak, samo bakayuah tapak tangan, namun pulau dihadang juo. Payah juo barumah tanggo ko kironyo. Memang payah, Nak. Indaklah mudah jadi istri jurumudi di rumah tanggo, kambalan iduik dek suami. Banyaklah rukun jo saraiknyo, babilang sipaik ka dipakai. Manuruik pandangan ayah, urang nan bukan cadiak pandai, Kaji randah sikolah tangguang, tagah dek paham jo manyimak. Adopun manjadi istri guru besar di tangah rumah, manajer di padapuran, asisten bagi suami, bareklah baban nan batangguang, barek tak kama dilimpahkan. Tahu-tahu jo kadudukan, pandai-pandai pacik amanah, pidoman usah dibelokkan. Naknyo basuo nan dicito, supayo pacah nan diama, kana diri ingeklah tugas, lahia jo batin satimbangan. Apo mukasuik Ayah? Banyaklah urang nan manyangko bahwa nan tuah dek parampuan hiasan badan dirinyo, iyolah rancak rawik elok potongan, sumampai sariang bapilin, taluak dalam tanjuang nan jorok. Roman segeh kulik barasiah, kuniang alun putiah talampau, hitamnyo manih manjalinok. Abuak katua ombak barombak, muko bak bulan nan 14, kaki nan lungkai bak bilalang, jarinyo manduri landak. Bajalan segan juo lalai, malenggang cakau-cakauan, mato lindok kumbang bataduah. Sengiang tangguang galak tak sudah, manikam suduik matonyo, kacepo duduak nan gilo. Subhanallah. Maha suci Engkau, ya Allah, yang telah menciptakan makhluk secantik ini. Tapi katahuilah, Nak, alah manjadi sunatullah, sipaik alam barubah-rubah, indak nan kaka di dunia ko. Nan tagang ka jadi kandua, cako boneh nanti ka lesuik, tarang baransua jadi galok, itulah adaik bagi alam. Kuahnyo rancak bakayunkan, elok disangko salamonyo, mudo pai, tuo mandatang, hilanglah tuah tak bakasan, suami tagak bapaliang. Nan bak pituah dalam pantun, taluak bayua labuahan kapa, Ulando pulang jo sikoci, bungo layua kabun lah tingga, kumbang nan tidak inggok lai. Dek sabab karano itu, Nak, hiasan nan tak kunjuang puda miliak nan kaka salamonyo, iyolah manaruah barang sasuatu, ujuik nan tidak kanampakan, inyo ado takaca indak. Apo tu, Yah? Itulah inyo hiasan batin, budi baso baiak parangai. Dek mudo jadi pakaian, lah tuo makin paralu, kok mati dikanang urang juo. Nyampang lai kayo jo budi, Nak, rimbun rampak jo sopan santun, baso nan endah pamenannyo. Insya Allah, mudah-mudahan, lauik dikundak tak bariak, padang ditampuah tak barangin. Tapuji dek urang banyak, sanjuang tibo tuah mandatang, lilin ambalau dek suami, jadi parakek rumah tanggo. Kini-kini Ayah ingekkan, paelok laku jo parangai, Nak. Muluik manih kucindan murah, budi nan pantang kajuaan. Tadi gadih salendang dunia, bak rabuang sambilu alun, ranyah dibawok ati gadang. Sasudah manjadi istri, dapek junjuangan lahia batin, ansua-ansua iduik maampek. Tahu diereng dengan gendeang, sarato cangkah dengan kaik. Basitinah kalau mangecek, bataratik kalau malangkah, tutua nan lamak-lamak manih, bakato dima paralu. Jalan bamaso bakutiko, bukan sarupo kumpai anyuik, dima liku dima tasampang. Jangan, sakali-kali jangan. Kok galak usah mangakah, mancaliak manakua-nakua, mato nan ijan dipalia. Itu cilako urang padusi, kayah bana pandangan urang, jatuah martabat parampuan. Adopun tuah hargo diri asa bamulai di pakaian, karenah jo panampilan. Mangkonyo sanang ati Ayah, pintak jo pinto dari Bundo, nyampanglah kawin kau isuak, Nak, usah babaju sampik-sampik, kain jarang tubuah tasingkok, konon tasimbah panaruhan. Usah, ingek bana itu. Pakailah jilbab baju lapang, malagak pado-padoi, gamak sadang patuik tabao, jangan sugalo balabiahan. Kok lai rapek pagaran ladang, Nak, tak mungkin taranak masuak. Insya Allah, bala manjauah, salamaik tinaman mudo, sananglah ati rang bataun. Yo, Yah, ambo paham. Salampih nan daripado itu, mangkonyo jadi samparono, basi nan baiak diringgik-i, lamak batimpo pati santan. Bairiang akhlak jo ugamo, sagandiang budi dengan iman, adat dipaku hukum syarak. Dek sabab karano itu, mohon harapan dari Ayah, pakuaik pasak agamo, Nak, pabanyak amal ibadah, sumbayang ijan dilupokan. Elok parangai alun cukuik, sopan jo santun alun sadang, imalah juo palangkok-i. Baalah bana kataguahnyo, tagak manjulang rumah gonjong, baukia bamego-mego. Kok indak inggok di sandi, di rawang tunggak mancakam, sio-sio manantang rabah. Bagoyang di angin lalu, maliuak dihampai badai, kok kunun gampo nan mahoyak. Tapi nyampang rumah lai disandi tagak, adat batumpu syarak, budi dikungkuang dek ugamo, itulah insan sajatinyo jadi muslimah lua dalam, iduik diganggam rida Allah. Mancayo di paribadi, tarang sumarak rumah tanggo, bendangnyo sampai ka nagari, tahanjuang gengsi suami. Sainggo basuo bak kato Nabi, "Baiti jannati, rumah tanggaku adalah syurgaku, istri menjadi bidadari." Insya Allah, mudah-mudahan. Sabuah lai, o nak kanduang, pasan pitaruah dari ayah. Curiang nan sajak dahulunyo nak, alah basuriah basipasin tantang kakok karajo tugas dek urang laki-laki, yaitu suami mancari nafkah, nan jauah ka diampiakan, nan indak ka diadokan. Istri di rumah tanggo wajib mauruih kalangkapan barang nan matah dimasakkan, baitu undang-undangnyo. Dek sabab karano itu, tahu-tahu mamikua baban, pandai maatok maatunkan, arih batenggang di nan sampik. Mulai nan dari pakarangan, halaman jo rusuak rumah, taruih surambi ruang tamu, ka bulakang ka kamar mandi, sampai ka biliak katiduran. Susun parabuik kameh-kameh, latakkan suatu di tampeknyo. Patuik lai tampan tabaok, segeh barasiah nomor satu. Sainggo salasai mato mamandang, sajuak ati sanang pikiran. Tuah dek urang punyo rumah, puji talabuah dek suami, sinan nilainyo parampuan. Bia saketek dipadokan, barang kasa murah harago, indak salangkok bak di urang, indak masalah. Tapi ibaraik rang manggaleh ko ma nak, dek pandai mangaka barang, mahatok manyusun galeh, salusin panuah arak-arak, sakodi tokoh lah balanjuang, urang nan punyo manih muluik, labiah bak pokok nan balampih. Baraja jaik manjaik, marendo sulam manyulam, mangguntiang mambuek baju. Indak bana manjawek upah, tapi sakadar untuak dipakai. Nyampang kok larak panjaitan, tambah jo tumbok sakurangnyo, usah ka tukang jaik juo. Baa urusan masak-mamasak, Yah? Satantang urusan dapua, soal mamasak minum makan, itu paralu wajib bana. Nan pakasiah bagi suami bukan ramuan angku dukun, indak asimaik manto-manto, minyak sinyonyong bungo rampai. Bukan, nak. Bukan itu. Tapi masakan bumbu gulainyo salero tibo di nan lamak, di sinanlah sayang tasangkuiknyo. Walaupun taruang jo cubadak, japan jo paku nan digulai, jariang jo patai samba uwok, tapi dek kanai agak agiahnyo, labiah kalio samba randang. Ulah dek pandai rang maracik, taraso asam garamnyo, santan jo lado saukuran. Takicuah lidah bagindo, bapaluah makan papanyo, hilang sagalo jariah payah. Tahu bak raso gulai banak, tempe disangko dendeng juo, lah nyato tungkua pangka sarai, sakileh cando pawayam, lah tasanga barunyo tahu. Nyampang bacarai talak duo, untuang bakarek samantaro, sinan datang dayo nan lamo. Bukan rawiknyo nan takana, indak rancaknyo nan marupo, pangek lauaknyo nan manggilo. Oh jando japuik den suruik, den rubah parangai lamo, indak den buek-buek lai. Rasailah rasai. Bakato urang candokio, jadi pituah cadiak pandai, apolah garan pituahnyo. Lupak-lupak caro basawah, tingkek janjangnyo kahidupan. Aponyo nan tigo tu, Yah? Partamo, sajak nan dari mulai kawin sampai sikolah anak-anak, maso mudo maurak tandan. Itu musim kasiah bakasiah, saliang asih istilah urang. Itu musim kasiah bakasiah, saling asih istilah urang. Kaduo, maso asah mahasah manjalang anak ka digadang, sadang di tangah pasawangan sampai baralek baminantu. Samo mangakeh basitungkin, basensiang kain laki bini, kayu liek kapak lah maja. Di sinan zamannyo asah mahasah, nak tajam samo mamakuak, saliang asah kecek rang mudiak. Nan katigo? Adopun nan katigo, zaman asuah mahasuah. Sasudah baban talapeh, bajak lah tangga dari kuduak, manjalang tuo mangarisiak, badan rangkik, darah lah dingin, ngilu tibo paniang taraso, paratian maransuakan dua. Baganti-ganti mauruik, gilo manumpang-numpang angek, nan bak sapasang anak kuciang. Itulah maso asuah mahasuah, saling asuh baso haluihnyo, julo-julo kecek rang kampuang. Isi rundiangan tapasiannyo nak, Banamo pasangan iduik, pilin bapilin laki bini, hakikatnyo samo marasai. Sanasib sapananggungan, sarantak sarayun langkah, barek jo ringan sapikul. Walau basilang adang-adang, ratak tak sampai baparinggo, biduak lalu aia basibak, kiambang batauik bak samulo. Hujan rinai ambun batumpak, kabuik alun angin lah tibo, sinan sumarak alam nangko. Agaknyo, itulah bahagia rang namokan rumah tanggo nan sakinah, nan mawaddah warahmah, di bawah rahmat ridha Allah. Untuak mancapai itu, Yah? Banyaklah rukun jo saraiknyo, babagai sipat ka dipakai, satimbang hak kawajiban, saukua karih jo saruangnyo, sinan hakikat sabananyo. Jikok dikumpa dipaketek, dapeklah Ayah himpunkan anam nan wajib anak pakai. Apo nan anam tu, Yah? Nan partamu, manaruah hormat sopan santun. Nan kaduo, patuah sarato dengan taat. Tigo, basaro baiyo-iyo. Nan kaampek, samo tajun samo mancari. Nan kalimo, manjago martabat namo baiak. Dan nan kaanam, saba jo laku parangainyo. Tolong Ayah uraikan ciek-ciek. Iko nan partamo. Sabagaimano Ayah katokan, suami itu adolah pamimpin. Pamimpin bagi istrinyo, pamimpin di anak cucu, pamimpin di rumah tanggo. Apo nan hak dek suami, kawajiban bagi istri. Mukasuiknyo, Yah? Mukasuiknyo iyolah mahormat, mamuliakan, manjago namo baiaknyo, tuah jan sampai kalintasan. Kok lai tapakai nan baitu nak, timbua wibawa di dirinyo, kesah datang pamor malakek, di sinan masin lidahnyo tagak marawa pimpinannyo, tali pangabek lah mangungkuang. Kok dibao caro baradaik, suami samo jo pangulu, tampuak tangkai di dalam kaum, ikutan dek anak buah. Naknyo gadang basa batuah, baliau wajib dimuliakan. Diamba-amba digadangkan, dianjuang diangkek tinggi, barulah timbua martabatnyo, gadang di payuang nan sakaki, basa di kaum pasukuan, batuah pulo di nagari. Mako nan daripado itu, pupuihlah colok si pamimpin, jatuah merek ilang maruah, bak batuang ilang sambilu. Kok tibo di ayam gadang, ranggah kulai cotok di bawah, kukuak nan tidak nyariang lai. Musang maintai dari samak, sikok maampia alang babega, cabuah lah lasuang dibueknyo. Singkek kato buah rundiangan nak, tantang hormat ka suami itu parentah dalam syarak, badoso gadang malangganyo. Basuruah pulo dalam adaik, sumbang tacalo padahannyo, hino tacacek dalam kampuang. Bialah suami kurang gagah, mamakai ala kadarnyo, indak balabiah bak jurang. Atau bansaik indak mamacik, manggaleh di kaki limo, karajo pagawai randah, bialah, apo buliah buat. Itulah nasib jo suratan, tak guno disasalai. Namun baitu nak, dek haknyo lai babarikan, hormat istri tak bakurang. Timbualah pede wibawanyo, hilang minder jo randah diri. Walau di pasa jadi budak, di kantua suruah-suruahan, tapi di rumahnyo jadi rajo, bagandiang ratu parmaisuri, istri babudi baugamo, bini tuladan tu namonyo. Itu nan cako nan partamu. Nan kaduo? Sudah tu pulo, adopun sipaik ka dipakai bagi si istri baiak-baiak, iyolah taat sarato patuah. Turuikkan kato suami, antikan sagalo tagah. Usah palawan pambalintang, ijan panyanggah jo pambantah, pantangkan kato nan dareh. Capek tibo kalau dipanggia, sugiro pai kok disuruah, pakai amalkan nasihatnyo. Di hati ikhlas tanamkan, di garak sungguah nampakkan, bukan karano dek tapaso. Angguak anggan bamuko masam, mambudek mangaceh-ngaceh, turun tanggo sambia bamurai, jangan nak, itu indak baiak tu, pantang. Kok pai kalua rumah, izin dulu dek suami, ijan malasau-lasau sajo, bajalan maandok-andok, mainda marusuak-rusuak. Itulah nyato balarangan batagah bana di ugamo, banyak dalianyo pado syarak. Sarantak panggilan tibo antaro bapak jo suami, imbauan laki dahulukan, tangguahkan ka urang gaek. Mukasuik puaso sunat ado ajakan dek suami, orong gagokkan baibadah, utamokan kandak baliau, baitu surah ayah danga. Baa kalau nyo salah? Tantu lawehnyo ado batapi, nak. Kok panjang babari ujuang, panuah di bateh baparinggo. Oi, Uda. Apo, Diak, oi? Sahari raso satahun sayang, ramuak hati manangguang rindu, antah kok denai ka risau surang. Manangih banta jo kulambu, cameh mananti Uda ka pulang. Oi, Adiak. Apo, sayang? Usahlah pancameh bana, sayang, den juluak bulan jo bintang, untuak Adiak nan den cinto. Indak Adiak ka risau surang, risau hati kito baduo. Antah dek Uda ko kini, antah dek ambo. Antahlah dima, kasiah jo sayang tasangkuiknyo. Adiak kan tahu dari ma datangnyo cinto. Bakucindang dek bagaluik asa mulonyo. Oi, Uda. Apo, Diak, oi? Sahari raso satahun sayang, ramuak hati manangguang rindu, antah kok denai ka risau surang. Manangih banta jo kulambu, cameh mananti Uda ka pulang. Oi, Adiak. Apo lai ko, sayang? Usahlah pancameh bana, sayang, den juluak bulan jo bintang, untuak Adiak nan den cinto. Indak Adiak ka risau surang, risau hati kito baduo. Antah dek Uda ko kini, antah dek ambo. Antahlah dima, kasiah jo sayang tasangkuiknyo. Adiak kan tahu dari ma datangnyo cinto. Bakucindang dek bagaluik asa mulonyo. Oi, Uda. Apo, Diak, oi? Sahari raso satahun sayang, ramuak hati manangguang rindu, antah kok denai ka risau surang. Manangih banta jo kulambu, cameh mananti Uda ka pulang. Manangih banta jo kulambu, cameh mananti Uda ka pulang. Nyampang disuruah ka nan salah, manampuah doso kamungkaran, malawan hukum jo syariat, usah patuah maangguak sajo, buliah mambantah manyangkilang. Lah lakek jilbab baju kuruang, disuruahnyo pakai rok mini, ijan amuah. Ha? Ka surau ditagahkannyo mangaji, inyo tak suko mamasang bete nan katuju, lawan. Indak badoso malawan ka suami? Indak, indak badoso doh. Tapi malawan jo sopan santun, mambantah jo muluik manih, Usah batangka bakatengkang konon mamintak-mintak carai. Pantangkan itu. Ndak buliah. Pakaikan undang urang tuo, malawan guru jo pituah, malawan mamak jo kabanaran. Kalau malawan ka suami? Jo alasan. Artinyo, pakai argumen jo logika, jangan emosi si buransang. Elok-elok mambukak kato, bataratik kalau barundiang, basitinah dalam mangecek. Siko tapakai bijaksano, pandai batenggang di narumi. Nan bak samisa jo umpamo, mambunuah ula di pasamaian, kok tanah jan sampai lambang, panggado usahnyo patah, baniah pun tak sampai leso, tapi ulanyo mati sakutiko. Weh, sarik tu yah. Sarik, ayo sarik nak. Sasarik mambukak kunci. Namun tiok kuro-kuro baanak kunci, cari anak kuncinyo. Sampai basuo. Kasimpulan pitaruah ayah, adopun patuah ka suami hukumnyo adolah wajib. Taat kapado parentahnyo itu paralu. Tapi sabateh di lingkuang hukum indak manyimpang dari syarak, adat nan kawi jan talangga. Kok lai tapakai taamalkan, jadilah istri baiak-baiak di bawah payuang rida Allah. Mudah-mudahan. Nan katigo apo, Yah? Adopun sipaik nan katigo, basaro baiyo-iyo, mupakaik bamusawarah. Di dalam rumah tanggo biaso salisiah paham, sangketo silang pandapek. Ado kalonyo samukasuik, samo sarah satujuan, caronyo sajo nan batuka. Saiyo balain sabuik, sairiang indak sajalan, nan surang di jalan pasa manuruik labuah nan golong, baliku babelok-belok. Walaupun lambek ka sampai, salamaik pulang jo pai. Nan ciek jalan maminteh, potong kompas marusuak-rusuak, capek tibo lakeh basuo. Tapi bahayo gadang risiko, sio-sio utang ka tumbuah, takasia nagari kalah. Mako, dek laki kareh kapalo, nan bini gigiah karengkang, samo indak namuah mangalah, akianyo parang basosok, sumpah sarapah baku catak, piriang tabang galeh malayang, jadi tontonan urang sakampuang. Kadang-kadang padusi ko nak, egois nak manang surang, namuah batagang urek lihia, banyak kandak tinggi sangkutan. Lah nyato galeh tauncang, gaji ketek cukuik sabulan, si mama banyak kandaknyo. TV alah, VCD pulo, HP Nokia nan nyo mintak, Honda bebek bakandak pulo. Atau basuo suami cekeh sampilik kikik balapik, di pasa sagalo maha, lado garam bareh lah naiak, balanjo indak baganja, salero nak tinggi juo. Ado pulo urusan enteang. Tadorong sasek mangecek, urusan jajan paja-paja, malukuik sagadang gantang. Sayang jo ulah salah samek, indak manyambuang nan bak kabel, miscommunication caro kininyo, sampai heboh bakaruah arang. Pendeknyo nak, adolah sajo pangka bala, ulu cakak induak sangketo, itu biaso, itu lumrah. Indak lauik nan tak barombak, alun gunuang nan tak bakabuik, pamenan iduik tiok ari. Nan pokok caro manyikapinyo. Kok taganang, capek bandakan. Mailia, agiah bamuaro, malimpah gadang mularaiknyo. Maknanyo, carikan solusi. Nyampang tibo sudi siasek, tuduah dakwa salah sangko, usah disambuik jo emosi dulu, basumpah bademi Allah, jangan, ndak paralu. Usah pulo dibaok diam, masak bodoh, indak piduli, cuek baso gaulnyo. Itu kan tando urang saba, Yah. Bukan di sinan lah tak saba, nak. Konolah pulo basipakaik dipandam di lua surang, ka biliak dindiang balatuihkan. Disingkok ka urang lain, dikaka kian kamari, jo laki awak parang dingin. Salah gadang, Piak. Hah? Itu bodoh tu mah namonyo, disangko ubek panawa, upeh jo racun nan ka buliah. Tapi baa tu, Yah? Baok barundiang elok-elok, cari solusi badialog, agiah badalia katarangan nan mungkin nan masuak aka. Santano awak tadorong, takilau sasek jo gawa, suruik salangkah mintak maaf. Insya Allah, di sinan karuah ka janiahnyo, basuo sayak nan landai, cakak usai sangketo ilang. Picayolah ka ayah. Nah, sabaliaknyo pulo, Piak, nyampang awak baburuak sangko, gak picayo hati baratak kueh. Kaba dibaok angin lalu atau asuang pitanah urang, antah kok isulah namonyo, tanyo suami elok-elok. Cari bana maso nan baiak, sadang kutiko bungo kambang basuko bagalak-galak. Di sinan diusua dipareso, klarifikasi baso karennyo. Oh, itu makasuik basaro. Pendeknyo nak, apo pun sajo parsoalan panggulangi awak baduo, jan mahangok kalua badan. Basaro baiyo-iyo, mupakaik jo musyawarah jo dialog manyalasaikan. Namun, lah abih tenggang jo kalaka, lah masuak sagalo ubek, jangan ka cegak tambah paso, tatiangkan bakeh nan patuik ka kami ibu jo bapo, ka mamak di rumah gadang. Itulah urang nan ka manjaniahkan. Mudah-mudahan nak, nan ratak tak sampai pacah, jan oliang mambao karam, golek ka tibo di nan data. Katahuilah, Piak, kadang-kadang sangketo mambao rahmat. Lah basobok ujuang jo pangka, hati lah suruik ka nan bana, hujan taduah kabuik mancilah. Itulah pupuak kasiah sayang, itulah seninyo rumah tanggo. Tapek babunyi buah pantun, biduak pincalang nak rang tiku, badayuang sambia manungkuik, basilang kayu dalam tungku, di sinan api mangko iduik. Camkan itu, nak. Insya Allah, ambo pakaikan. Dangalah pulo salanjuiknyo, ikolah sipaik nan kaampek, yaitu samo tajun, samo baranang, mambantu kakok suami, jan tingga manampuang sajo. Satantang suratan nasib, elok buruak, sakik jo sanang, hino mulia, kayo musikin, alah batantu jak dulunyo maso di rahim bundo kanduang. Tingga dek kito manjalani. Nyampang talabuah ka nan mujua, rasaki lai marandah, iduik mewah, harato banyak, basyukurlah. Insya Allah batambah-tambah, baitu Tuhan manjanjikan. Tapi pulo, kok nasib kurang baruntuang, batenggang di banang salai, nan bak karakok manjek batu, kian sayuik kamari senjang, mangko basabarlah. Pabanyak saba jo rilah, ikhlas tawakal manarimo, untuang tak guno diratoki. Nan utang ikhtiar jo usaho, sakik sugiro cari ubek, hak Allah nan manyanangkan. Kok bansaik rajin mancari, wajib mangakeh jo bakureh, rasaki Tuhan nan manjamin. Oh, batua kecek Ayah. Taradok ka badan diri kau, Piak, santano nasib lai tasimbah, dapek suami rang mamacik, sananglah kami mamandangi kambang arabu ayah bundo. Tapi nyampang kok tibo ni nan nampo nak, iduik nan angok-angok ikan, mangakeh di ateh batu, mancotok di ateh rantiang, turun tanganlah bausaho bantu mandayuang rumah tanggo. Insya Allah. Umpamo tagak di tani, sato ka sawah jo ka parak, pai manyabik baku balo. Usah anggan bamiang-miang, jan takuik balacah-lacah. Nyampang badagang baniago, bantu di pasa di kadaian, ijan malu, ijanlah gengsi, kok marawok di kaki limo. Ataupun pagawai randah, batukang manjawek upah, sitokar cingkariak oto, gaji nan tidak mamadoi, satolah awak baku ampeh, samo bakayuah bagalinsam. Umpamonyo, Yah? Umpamo Ayah contohkan, macam manggaleh lontong bubua samba, mangenek di lapau urang, di rumah jaik-manjaik atau mamacik julo-julo. Pokoknyo apo nan dapek, sabateh mungkin jo patuik. Nan pangka halal tak manyimpang, mamakai jujur jo amanah. Itu sajo. Nan paralu Ayah ingekkan, nak, kok iyo sinan katibonyo ado ampek rukun saraiknyo. Nan partamo, dapek izin dari suami, SPJ caro kantuanyo, surat parintah jalan. Nan kaduo, indak taganggu tugas rumah, pandai-pandai bagi wakatu. Nan katigo, jago diri, jago martabat, luruih pai, luruih pulang. Dan nan kaampek, ciek lacih miliak basamo, ulu duo barombong ciek. Isuak kok nyampang barasaki, nak, jan tibo sombong takabua. Dikacak langan lah bak langan, awak mambali ameh surang, indak tarago mamupakaik. Ko ati ambo, ambo jo pitih ambo, nan dek uda bajijik juo. Itu ciluah namonyo tu, Yah. Ndak buliah tu, ndak buliah. Sabab baitu kato Ayah, nasib ko badulah tantu, nak. Dek mujua sapanjang ari, dek malang sakijok mato, buruak disabuik baiak datang. Suami sakik talatak, musibah tibo malintang, atau singkek umua capek paminto, ajalullah datang manjapuik. Awak indak tagamang lai, dek alah marasai dahulunyo. Alah ampek tu Ayah tarangkan. Nah, iko nan kalimo. Saba jo rila parangainyo. Dulu kan alah Ayah baco tantang hakikat parkawinan mambantuak bangun rumah tanggo. Iyolah barhimpun urang nan baduo dalam ikatan nikah kawin sapanjang syariat hukum Islam. Nan bak gulo masuak ka aia, manyatu tak carai tangga, bapalun lahia jo batin. Ibarat campuran duo warno, antaro itam dengan putiah kini manjadi abu-abu. Bak sirah ditimpo kuniang jadi oranye, sirah pinang tangga jo corak nan dahulu. Baitulah pulo kaadaannyo, Nak. Duo sipaik samo mangalah, antaro istri jo suami, kaik bakaik kaduonyo banamo duo sapilin. Namun, dek awak babaru-baru mancubo iko lah baru, tantu jalan salangkah alun sampai, pakuak sapancuang tak mamutuih. Saba-saba mancari paham, paralu wakatu beradaptasi, paralu proses pendekatan. Mako, pihak sabalah nan padusi dituntuik pandai batenggang baganjua suruik gak salangkah, rela mambungkuak sakapalo nak lalu badan sabatangnyo. Paham jo laku parangainyo, tahu jo sipaik tabiatnyo, sarato arih karenahnyo. Kalau baitu, Yah, padusi ko salalu di pihak nan mangalah? Bukan baitu, Nak. Iko kan kaji untuak istri, untuak suami balain pulo tu beko. Nah, Ayah taruihkan. Taradok parangai asa, sipaik bawaan dari lahia, pola karakter jo wataknyo, itu bandera surang-surang, rumik manuka marubahnyo. Umpamo gigiah kareh ati, pamberang jo pamburansang, temperamental sangik pambawang, patuah saulah lurih tabuang, pandiam tak banyak cencong, laku sabanyak urang pulo. Nyampang balawan duo sipaik basobok kareh jo kareh, tabiklah angek bungo api, anguih tabaka kaduonyo. Basuo pandiam jo pahantok, sinan haniang di siko anok, sunyilah rumah bak kuburan. Santano dapek laki bagak, pamberang panaiak pitam, pandailah awak mambaokan, ijan disonsong alirannyo. Sadang mambubuang manggajuju, palapeh agak sajamang. Beko lah turun sudah malantiang, lah taduah ujan sadarok, giliran awak manyingkahi. Di siko Ayah ingekkan, ijan sugalo dikadukan. Kecek sindiran rang subalah, di pasa dikijok urang, anak lasak malapor juo, ijan. Apo lai dibuso-buso, alun disangai nyo lah angek, konon disiram minyak bensin, tampan taparun jadi baro. Ati-ati. Katahuilah, Nak, darah itu samo jo api, setan asalnyo dari api jo aia, mangkonyo kalah. Pandai-pandai manyiramnyo, Piak. Dinginkan jo lunak lambuik, kalau paralu jo aia mato. Kalau urangnyo pandiam? Kok laki awak rang pandiam, garak lamban lambek bakisa, banyaklah duduak dari tagak, panciang-panciang sumbu kompornyo, buliah nak angek suasana. Tapi jan talampau cukia, overdosis caro ubeknyo. Disuruah pai bademo, kampanye basorak-sorak, babaliak awah panabangan, bisa malonjak anak baji. Awas. Ako inyo paraso ati, parabo tipih talingo, pantang mandanga kato sumbang, agak-agak kalau barundiang, piliah-piliah ka dikatokan, jan sampai goyang antinenyo. Itulah pitaruah Ayah, Nak. Mintak diama dipakaikan, sasuai mor dengan bawik, satimbang gulo jo kopi, sinan nikmatnyo rumah tanggo. Sudah itu, ado juo, Yah? Nah, iko nan pangabisan, yaitu layanan sacaro lahia taradok pihak suami. Adolah tugas kawajiban awak sabagai istri urang dalam manjago maladeni. Sajak nan dari minum makan, baju, pakaian, kalangkapan, taruih lingkungan pargaulan sarato amal ibadahnyo sampai ka hobi pamainannyo. Cako kan alah Ayah sabuik tantangan sipaik pambawaan, gaya iduik, kabiasaan. Indaklah samo tiok urang. Baitulah juo saleronyo. Tasabuik minum jo makan, baragam kandak salero. Ado urang nan tak pamiliah, apo ado tarimo suko, nan pangka lai ka manganyang. Goreang ka goreang tak mamantang, makan jo abuih lasuah juo, kalio jariang elok bana. Nasi talambiak jo takariang, aia taangek jo tadingin, saulah tak banyak kincong. Ado pulo nan banyak kandak, parlenteh tinggi salero, alergi jo gulai paku, cubadak wae tak ajan, hobinyo kapalo lauak. Kok tibo manggulai ayam, nan gadih nan kuniang kaki, ayam kampuang madabiah surang. Tapi ado juo nan sadang elok, indak mamiliah-miliah bana, saraiknyo usah talangga. Saraik apo tu, Yah? Nasinyo putiah barasok, minumnyo angek-angek kuku, cacah garam bagatok lado, ulam rimbang jo gariang mudo, paralu ain dek baliau. Nan iko balain pulo ko. Sumbarang samba tak manulak, lua salain daun pintu, sagalo daun dilapahnyo. Ayam buliah, itiak pun jadi, dagiang kudo jo kabau putiah, sadonyo oke, sadonyo lasuah. Hanyo ciek pantang larangan, ijan bana samba bamalam. Walaupun gulai tanggiri, asam padeh, goreang arabu, pangek kalua jo dendeng lambok, tapi siso kapatang baangek-i, sabinjek aram kok nyo sintuah sarimah indak ka makan. Marentak pai ka lapau jamba, taidang batinggakan, duduak tamanuang tukang masak. Alah bakukuah ayam diruboh, lalu maraok ka dalam parak. Iyolah tibo urang sumando, ganti cahayo ne mande jo papa. Ganti cahayo ne mande jo papa. Alah bakukuah ayam diruboh, lalu manyerong ka dalam samak. Iyolah tibo urang sumando, untuak aka ganti ne niniak mamak. Untuak aka ganti ne niniak mamak. Urang mamikir nyo buruang balam, balam tapikir nyo tigo gayo. Bapak jo mande bahati sanang, kini minantu yo alah tibo. Gadanglah aia yo di talago, aia taserak ka ladang urang. Iyo dijapuik urang sumando, alah sumarak ande rumah nan gadang. Alah sumarak ande rumah nan gadang. Alah bakukuah